Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan kembali lagi di Talenta Banua Prima TV bersama Kajol Manajemen. Hari ini kembali lagi bersama saya, Kak Cinta Kajol, yang akan jadi pemandu acara pada hari ini. Hari ini kita ngambilnya semangat anak Banua. Jadi tema kita hari ini semangat anak Banua. Jadi kita tetap harus semangat. Oke? Oke, sebelum itu kita yel-yel dulu gimana? Kalau Kak Cinta bilang Talenta Banua, kalian bisa jawab sukses. Oke? Yang keras ya suaranya ya. Oke. Talenta Banua. Wah, tepuk tangan dulu dong. Iya, jadi Talenta Banua Prima TV bersama Kajol Manajemen hadir setiap hari Selasa jam 4 sore di Prima TV. Jadi kita tiap minggunya menampilkan bakat-bakat dari anak Banua. Terus nanti juga kalau misalkan ada juara, kita bisa nampilin kejuaraannya apa, terus prestasinya apa aja. Dan buat kalian yang pengen tampil di sini, bisa banget hubungi 0811 5747 555. Oke? Oke. Selanjutnya untuk penampilan pertama kita udah siap? Udah siap. Oke, langsung saja. Ini dia penampilan tarian rebana dari Fernita, Hani, dan Cinta. Selamat menyaksikan.
tepuk tangan dulu dong. Tapi Kak Cinta kan suka kepo. Boleh dong yang bertiga naik ke atas sini? Boleh dong? Kita tanya-tanya sebentar. Yuk, sebentar aja. Oke. Oke. Iya. Dari sini dulu ya, Kak Cinta mau nanya namanya siapa, terus sekolahnya di mana. Oke? Oke. Dari sini dulu. Siapa namanya? Farita Maharani, sekolah di SDN Pasar Lama 1. Pasar Lama 1. Selanjutnya. Namanya Cinta Awinda Putri, bersekolah di SDN Sungai Jingha 4. Namanya Hani Azara, sekolah SDN Pasar Lama 3. Pasar Lama 3. Tepuk tangan dulu dong. Wih. Latihan narinya udah lama nggak? Udah. Ingat nggak dari kapan gitu? Kira-kira udah berapa tahun gitu? Kada ingat, lupa. Oke deh. Nanti kalau minggu depan diajak tampil lagi di sini mau nggak? Mau. Oke, ingetin ya, mau lagi tampil. Oke, terima kasih. Oke, boleh dipersilahkan turun. Lucu-lucu. Cinta jadi ingat cinta waktu kecil. Oke. Selanjutnya kita akan berpindah ke penampilan fashion. Gimana? Udah siap? Udah dong. Tapi sebelum ke penampilan selanjutnya, gimana kalau kita yel-yel? Jadi kalau Kak Cinta bilangnya Prima TV, kalian bisa bilang Jendela Banua. Oke? Yang kenceng ya suaranya ya. Oke, 1, 2, 3. Prima TV, Jendela Banua. Tepuk tangan. Wah, kita hari ini rame banget karena sesuai dengan tema kita hari ini, temanya semangat anak Banua. Jadi kita harus terus semangat. Oke, langsung saja ke penampilan selanjutnya. Penampilan fashion show dari Mega menggunakan wardrobe Cinta Sasirangan. Selamat menyaksikan. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise our toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. And without me, you wanna, but you can't. It's funny, but honey, I'm just so on your own. I can feel my body shake. There's only so much I can take. I'll show you how a real queen behaves. Wah, tepuk tangan dulu dong.
Tadi merupakan penampilan dari Mega menggunakan wardrobe Cinta Sasirangan. Hari ini juga Cinta menggunakan wardrobe dari Cinta Sasirangan yang setia banget ngirim Cinta baju. Jadi kalau kalian pengen lihat koleksi-koleksi Sasirangan bisa langsung cek cintasasirangan.bjm. Oke deh. Selanjutnya, setelah tadi penampilan pertama kita ada tarian rebana, terus juga tadi ada fashion show, dan penampilan selanjutnya kita akan mendengarkan suara merdu dari Kak Meli. Udah siap Kak? Udah, dan langsung saja ini dia penampilan Kak Meli menyanyikan lagu dari Sinar Mata. Selamat menyaksikan dan mendengarkan. Terima kasih Kak Cinta. Keunggulan cinta dari sinar mata yang bergelora, hati disangka berbunga, jadi impian, jadi harapan. Sudah pasti ada sebaliknya satu rahasia. Engkau di mataku adalah cahaya perjalananku.
Iya, terima kasih Bu Kak Meli. Kita di sini manggilnya kakak-kakak semua, adik-adik semua. Terima kasih. Iya. Oke, jadi gimana kalau kita yel-yel lagi biar tambah semangat? Oke, kalau Kak Cinta bilang Talenta Banua Prima TV, kalian bilangnya sukses. Oke? Siap? 1, 2, 3. Talenta Banua Prima TV, sukses. Wih, tepuk tangan. Setelah kita ngelihat penampilan dari Fernita, Hani, dan Cinta tadi yang menarikan tarian rebana, terus tadi juga kita ngelihat fashion show menggunakan wardrobe dari Cinta Sasirangan. Terus juga tadi ada Kak Meli yang nyanyi. Kita iklan dulu, tapi jangan lupa balik lagi. Oke, kita iklan dulu. Ya, kembali lagi di Talenta Banua Prima TV bersama Kajol Manajemen dan saya Cinta Kajol yang akan nemenin kalian. Selanjutnya nih, kita langsung ke penampilan aja karena adik kecil kita di bawah panggung udah siap banget. Udah siap kan? Siap, dan langsung saja Fernita menyanyi lagu Bunda. Selamat menyaksikan. Buka album biru penuh debu dan usang. Ku pandangi semua gambar diri kecil bersih belum ternoda. Pikirku pun melayang, dahulu penuh kasih. Teringat semua cerita orang tentang riwayatku. Kata mereka diriku selalu dimanja. Kata mereka diriku selalu ditimang. Nada-nada yang indah selalu terurai darinya. Tangisan nakal dari bibirku takkan jadi deritanya. Tangan halus dan suci telah mengangkat tubuh ini. Jiwa, raga, dan seluruh hidup rela dia berikan. Kata mereka diriku selalu dimanja. Kata mereka
tepuk tangannya dulu buat adik kita Fernita. Oke, Fernita jangan turun dulu. Tunggu dulu. Katanya kan Fernita nggak cuman bisa nyanyi, kan banyak punya talent lain. Gimana kalau Fernita langsung model? Mau? Mau boleh? Ini nanti Kak Cinta pegangkan. Oke? Oke, dan langsung saja kita saksikan penampilan fashion show dari Fernita. Selamat menyaksikan. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise our toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. And without me, you wanna, but you can't. No. Think it's funny, but honey, I'm the show on your own. I can feel my body shake. There's only so much I can take. I'll show you how a real queen behaves. No devil in distress, don't need to save me. Inside, stop being a fire, you can't take me. And you might think I'm weak without a soul, but if I had one, it'd be bigger than yours. All of the kings have their queens on the throne. We would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. Baby, the baby, it's off with your head. Gonna change it and make it a world you won't forget. Wow, tadi kita udah ngeliat penampilan dari adik kita Fernita. Tadi nyanyi terus langsung fashion show. Memang betul-betul sangat berbakat. Keren banget. Kita juga bakal ngeliat penampilan lagi dari Kak Mega menggunakan wardrobe Cinta Sasirangan. Sebelumnya Kak Mega boleh naik dulu dong. Kak Cinta mau nanya-nanya dulu. Iya. Halo Kak. Boleh sebutkan nama lengkapnya siapa terus? Megawati. Biasa dipanggil berarti Kak Mega ya. Udah siap fashion show-nya? Udah siap. Oke, langsung saja. Ini dia penampilan fashion show dari Kak Mega menggunakan wardrobe Cinta Sasirangan. Selamat menyaksikan. Iya, tepuk tangannya dulu. Oke, sebelum ke penampilan selanjutnya, kita ada iklan dulu ya. Tapi nanti balik lagi di Talenta Banua Prima TV bersama Kajol Manajemen. Tanding
Talenta Banua Prima TV bersama Kajol Manajemen dan kembali lagi bersama Kak Cinta. Tadi kita udah menampilkan ada banyak penampilan. Yang pertama tadi ada tarian rebana dari Fernita, Hani, dan Cinta. Terus tadi juga ada fashion show Mega menggunakan wardrobe Cinta Sasirangan. Terus juga tadi ada Fernita yang nyanyi lagu Bunda. Terus tadi juga ada Kak Meli yang nyanyi. Selanjutnya kita mau lihat Kak Meli lagi tapi dengan bakat yang berbeda. Gimana, udah siap Kak? Udah siap, dan langsung saja ini dia penampilan langkah dansa dari Kak Meli. Selamat menyaksikan. Kilangan lampu
Terima kasih Kak Meli. Oke. Selanjutnya, Yona udah siap? Udah dong. Selanjutnya kita bakal lihat penampilan dari adik kita lagi, Fernita, menggunakan busana dari Cinta Sasirangan. Udah siap? Udah, dan langsung saja ini dia penampilan dari Fernita. Selamat menyaksikan. Had the queens on the throne, we would pop champagne and raise our toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. And without me, you wanna, but you can't, It's funny, but honey, I'm the show on your own. I can feel my body shake, there's only so much I can take. I'll show you how a real queen behaves. No devil in distress, don't need to save me. Once I stop breathing fire, you can't take me. And you might think I'm weak without a soul, but if I had one, it'd be bigger than yours. All of the kings had their queens on the throne. We would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. So baby, then baby, it's off with your head. Gonna change it and make it a world you won't forget. No devil in distress, don't need to save me. Once I stop breathing fire, you can't take me. And you might think I'm weak without a soul, but I'm stronger than I ever wanna be by. All of the kings had their queens on the throne. We would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. The kind of crazy, she's poison for tasty. And people say she's sweet but a psycho, a little psycho. Makes you scream, just like me, you're out of mind. No change, but the prison kind. Telling me that I'm insane, but don't pretend that you don't like the pain. She's sweet but a psycho, a little psycho. Makes you scream, oh, she's hot but a psycho, so let the shit right go. Makes you scream, the kind of crazy, she's poison for tasty. And people say run, don't walk away. She's sweet but a psycho, little psycho. Makes you scream, my mind. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. And without me, you wanna, but you can't, It's funny, but honey, I'm the show on your own. I can feel my body shake, there's only so much I can take. I'll show you how a real queen behaves. No devil in distress, don't need to save me. Once I stop breathing fire, you can't take me. And you might think I'm weak without a soul, but if I had one, it'd be bigger than yours. All of the kings had their queens on the throne. We would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. So baby, then baby, it's off with your head. Gonna change it and make it a world you won't forget. No devil in distress, don't need to save me. Once I stop breathing fire, you can't take me. And you might think I'm weak without a soul, but I'm stronger than I ever wanna be by. All of the kings had their queens on the throne. We would pop. Wow, tadi merupakan koleksi dari Cinta Sasirangan.
kalian yang pengen lihat koleksi-koleksi yang lainnya, bisa banget cek Instagram Cinta Sasirangan _BJM. Oke, ternyata kita udah di penghujung acara di Talenta Banua Prima TV bersama Kajol Manajemen. Cinta mau ngucapin terima kasih banyak buat Prima TV yang udah menyediakan tempat buat bakat-bakat anak Banua. Terus juga Cinta terima kasih buat para bintang tamu yang udah berpartisipasi, dan juga Cinta mau berterima kasih kepada Kajol Manajemen. Dan Cinta juga mau ngucapin maaf jika ada salah kata atau hilaf yang Cinta tidak sengaja. Dan langsung saja, ini dia penampilan penutup kita hari ini, menyanyi dari Kameli. Selamat menyaksikan dan sampai jumpa minggu depan di Talenta Banua Prima TV setiap hari Selasa jam 4 sore. Makasih Cinta. Bunga mawar kini sedang menyambut kuncupnya. Ku nantikan dengan sabar hati, bilakah kuncup mengembang. Ingin hati memetik bunganya, kan ku sunting sebagai hiasan. Bunga mawar harum dan rupawan, perhiasan putri kayangan. Oh bunga mawar lekaslah mengembang, ku ingin memetik di berapa lama ku harus menunggu, tak sabar rasa hatiku. Oh bunga mawar lekaslah mengembang, ku ingin memetik di berapa lama ku harus menunggu, tak sabar rasa hatiku. Ingin hati memetik bunganya, kan ku sunting sebagai hiasan. Bunga mawar harum dan rupawan, perhiasan putri kahyangan. Oh bunga mawar lekaslah mengembang, ku ingin memetik di berapa lama ku harus menunggu, tak sabar rasa hatiku. Oh bunga mawar lekaslah mengembang, ku ingin memetik di berapa lama ku harus menunggu, tak sabar rasa hatiku.
Oke, jadi sebagai closing kita hari ini, para guest star kita hari ini boleh naik ke atas panggung. Ingin hati membetik bunganya, kan ku sunting sebagai hiasan. Bunga mawar harum dan rupawan, perhiasan putri kahyangan. Oh bunga mawar lekaslah mengembang, ku ingin memetik di kau. Berapa lama ku harus menunggu, tak sabar rasa hatiku. Oh bunga mawar lekaslah mengembang, ku ingin memetik di kau.